Oi mande di kampung, alah sansai, si anak mande di rantau urang. Tolong jodoh mande, ulian nak selamat, denai di rantau. Mande kandung ayah dan cinta, tolong jodoh denai di rantau, boleh nak alamat, dagang di rantau. Durian kelera lo kare lo mah loko. Durian lama manis. Tapi korek belum masak bonau lagi. Durian ya. Durian memang keren dan paten. Aku nyala kamu sikit. Habis boleh deh durian aku punya kamu jo monyet. Jo apa kanibal manusia binatang. Dicukir terus ya. Keluar juga dia guys. Wah, enak juga durian nih. Memang keren dan paten lezat nih mak. Durian sejuta manfaat dan khasiat, maka utamakan makan durian satu kali dalam semusim. Menambah stamina Anda dalam bekerja. Mantap, gurih. Oke, bos, guys, prapen. Langsing, Allah ya.